la pherangke atum aphan dak nangchetongdun pherangke kaprek kaprek apherangke atum aphan ta nelitum Karbi Honghari amei ahin pen adap keme akardom pajirlo. Lasi pini Dongkamukam along neli Ojit Ronghang, Karbi Honghari amei along Jindihin Rim Chunbangpo ahin pen Karbi Anglong arlo kedo atok ano a-Karbi lapen Karbi Anglong pen angtan Meghalaya punon, Nagaland punon, Arunachal punon, Tripura, Mizoram punon, Manipur punon, nahok kedo Karbi atum aphan sitame aklim angphar pen chenglok, riso ejang, sarpi sarpo kadokave aphanta nelitum Karbi Honghari ahin pen lamthe paleji lapulo. Non ilitum Karbi Honghari atum pirthe plangrap pen itum Karbi atum ke pirthe mate nature aphan kekroisi ilitum vangbom, lasi ardom marli bom pen boche sonsi pen vangbomlo. Lasi jasitame ilitum Karbi Honghari akhei atum abang ilitum kethekthe kerere kilu kelom ajoine ilitum aporom aputhi ilitum ajutang jubat pindeng sumpot elam eki ilitum aporom puthi ilitum abisar kidar nim rokom kachinine ardi kipithekthe ajoine ilitum Karbi Honghari atum nangjumbom vangbomlo. Lasi ilitum pini an an ilitum Karbi Honghari akhei kijumbom ahut sitame inut banghini akethek kere atum kachinidam pen ilitum non puthot Karbi Honghari akhei ta pirthe adang along ako ansose Karbi akhei along mate pirthe adang akhei along kengkam pachingdondun nang pu kamatha inut banghini keja ajoine Karbi Honghari amei 2025 aningkan amahang patheklo. Lasi nelitum dak kaprek kaprek asong angbong pen ako chingrum thusi Karbi Honghari lapen ke Karbi Honghari Aron Barim Karkli amei lapen ke kaprek kaprek mane Karbi Aron Barim Karkli amei lason kethom phli chingrumpet pen nelitum ako isi Karbi Honghari amei pu pado thulo. Lasi la non eboi abangke nelitum Karbi Honghari atum Karbi Honghari Krungsai amei kepadoji aphan chesik-iklo, kechengsi Krungsai amei pilo, labangke Dongkamukam stadium alongsi nelitum bidi, lasi Karbi Anglong arlo kedo lapen angtan kedo a-Karbi kadokave aphan sitame bangso akrungsai amei along nangkechetongdunpetji aphansi nelitum Karbi Honghari amei tiripi amei ahin pen sitame nangtum aphan isi lamthe nangpale-iklo. Lapen abangke don atum mate jirpo jirpi, chepo chero kadokave aphan ta neli choningri lahelo. Ilitum Karbi atum, Karbi Honghari atum kevang ke je ilitum kaprek kaprek adhorom atum pen chelang selet nang, chehonthe nang, chesorsa nang pu alam kali. Nelitum abangke ilitum akhei ta Karbi Honghari ta pirthe plangrap pensi nangkeplang. Ilitum bangso apirthe aphansi ilitum kekroi, je ilitum natural aphansi kardom, than thiri, inglong arlok, langroi langjeng, thengpi thengso, phurui sangman lapen ke Dongkamukam along Krungsai amei kebidi, laso media aphan kehang, lasi media bitung aphanta ning kangsam akardom pilo, kardom. Lasi neli so-arlo pen abangke kaningje dunji ke avelo. Lasi neli so-arlo Rongkhang longri so-arlo amei, ameiphi pen neli kaningje dunji ma kachiningri dunji pu abangke lasonlo. Lasi laso tarik 13 pen 14, 15 an, lasi atok ano a-Karbi an sitame nangkachetongdun, alir acham nangkepidun, labangke mane nangkachetongdun atum an sita pindeng sumpot pen emethang Karbi apindeng sumpot, so-arlo punoi, sopinso punoi, laso pindeng sumpot pen nangchingthang pen sita alir acham nangpidun nangji pusi neli atok anu a-Karbi do-an aphan sitame la pindeng amukha pen lasi neli chiningrilo. Lasi itum Karbi atum ta emethang apindeng sumpot lupo, lasi emethang apindeng sumpot abang ili chipareng nangji, sopinso tame, so-arlo tame. Lasi la pindeng pen helo ilitum khei arje lo, lasi laso pindeng sumpot pen abang pini nipin pen atok anu, sopinso, so-arlo, riso ejang, sarpi sarpo ta pindeng sumpot pen si dak Krungsai Amei along alir acham nangchipidunji pusi ningthelo. Lasi neli so-arlo, Rongkhang Longri so-arlo amei pen ke neli la-ansi than pensi neli lamthe pajutlo, kardom. Press akehai atum mate la birta chola kapachetak akehai atum abitung aphan neli kardom bik chipilo, kardom. Lapen ke nelitum pini ladak press release kephan nangkok mate kapachethak nangkok lapu helo. Nelitum Karbi Honghari Central Committee, lapen ke Karbi Honghari So-arlo Amei Central Committee, Karbi Honghari Youth Association, nelitum songthom pen chelangpet si labangso a-contract mate kechengsi Karbi Honghari Krungsai Amei kebi ponji aphan nelitum niphai 13 pen 14, 15, 2023 arni nelitum ladak Dongkamukam Barsong Pathu aklam alongsi nelitum arni hot pon tanglo. Lasi labangso arni kehot pon atengsi nanglitum kadokave Karbi Recho bangkethom, Lindok bangkethom, Amri, Chinthong, Rongkhang, aphuthak anta rong asar, rup asar, aphuthak anta hime jangre, kebi kethi, aklim angphar, riso ejang, pinpo habe atum aphan ta nelitum ning aklong pen kachiningri alamthe lapu helo. Nelitum labangso Krungsai Amei along nangpachundunji mate ardi lapen alir acham nangpidunji aphansi nelitum nanglitum angno, nanglitum akengri nangchiningri ponlo. Lapen kadokave Karbi akhei kedo-an angtan lapen Karbi Anglong arlo kedo Karbi akhei atum aphan ta nelitum kechohang chiningri alamthe lapu helo, labangso Krungsai Amei kepachunji aphan. Lasi nanglitum kadokave sitame labangso along, labangso asong, anparta kaprek kaprek asong sitame Karbi Honghari asong pen angtan kedo atum, Karbi Honghari adhorom kachinghon akhei mate asong atum sitame nangtum ta nangcherapdunji aphan nelitum Central Committee Karbi Honghari Amei pen chohang chiningri pon-iklo. Athema ladak nelitum kachingvai kachingsai along ke nelitum kenangsot thethom alam si nelitum rim ponji, lake jutang, lapen ke dhorom, aphuthak anta ilam eki kapachan mate kapangtang ponji aphansi nelitum 2005 aningkan pen nelitum Karbi Honghari Amei pu isi asong seng ponsi dhorom kacherai aphan nelitum non pangdang ponbomlo, lapen nihang, lapen niyang anparta Amri Longri, Chinthong Longri, Rongkhang Longri anparta Lumbajong Longri along ta nelitum District Committee mate Longri Amei nelitum sengdamlo, lapen non rong rup angkang along ta nelitum kapele bom mate kapeleji aphan nelitum sik ponbom. Ki ingket angton pirthe along kedo ason amo aphan ilitum ardompet ardipet, ilitum pirthe aphan kekroi pame, chiklo arni tomon, la kadokave aphan sitame ilitum kekroi pame, monit monot atum aphan ta marat maring aphan ta ilitum adam adipi pen ardom-et, lasi ilitum bangso akhei ilitum kaprek kaprek akhei pen ta ilitum keprek vi do. Athema ilitum Karbi atum amahang kethek pen chenglok ha kithi an itum anim rokom bisar kidar choklang, ilitum apindeng sumpot, ilitum alam aki choklang, lapen anparta ilitum chotiki chophiji an tame ilitum hako pen keklem atengsi ilitum klembom vangbom. Ilitum bangso chotiki choholo along sitame ilitum, itum anim rokom ajutang pen ilitum cheraplok, lasi labangso anim arokom ajutang abang ilitum ta pirthe athak bang anim bang arokom ason ilitum ta cheparjedun si thekji aphansi pini nelitum bangso Honghari, Karbi Honghari Amei, Krungsai Amei kebipon, aphrang kepon thek aphan chingvai chingsaiji aphansi bangso amei kepon, lasi neli nanglitum kadokave Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum an, kaprek kaprek adhorom kirim atum a-Karbi atum aphan an sitame, mate Honghari a-Karbi atum aphan sitame, neli chiningrilo, ilitum bangso ameipi along, tarik 15 mane rat ameipi along nangchetongdun pen nang-arjudun nangji pusi neli nangtum aphan ning aklong pen nangchiningri-iklo, kardom. Kadokave nanglitum la birta pachetak abitung atum aphan ta nelitum lahai alam nangtum aphan nangpachinisi nelitum alam, neli lam ington-iklo, kardom.